Liet Ynternasjonaal is it alternative Europeesk Songfestival. De dielnimmers sjonge allegear yn har eigen minderheidstaal. Fryslân begûn dizze tradysje yn 2002 as in spin-off fan it Fryske Sjongfestival Liet. Om muzikale, mar ek om kultuerpolitike redenen. Want de minderheidstalen stean oeral ûnder druk. Yn desimber 2012 wie de njoggende edysje fan Liet Ynternasjonaal yn Gijón yn Asturië. Hjir yn it noarden fan Spanje wurdt Asturysk sprutsen troch in minderheid. Hola, buenos días, señor. Tengo una pregunta. Una pregunta. Una pregunta. ¿Hablas asturiana? Asturiano, sí. Sí. Sí, claro, de siempre. Gijón is wiis mei it festival, want it Asturysk hat net deselde status as it Baskysk en it Katalaansk en kin dus wol wat oandacht brûke. El nit. Liet. Lit. No, ¿por dónde lo ponen? ¿La ponen en la televisión española? ¿O no? ¿Lo ponen en televisión española? Na televisión RTPA. RTPA? Ah, la asturiana. Fryslân waard it jier fertsjintwurdige troch de winners fan it Fryske Liet, de band Yldau. Ladies and gentlemen. Graach stelle we de rispingen fan dizze edysje nochris yn syn gehiel oan jo foar. Esta noche, nesti Teatru de la Llaboral de Xixón, vamos a escuchar les composiciones We will hear composition for 11 representatives in as many languages. en bretón, catalán, corsu, gaélico escocés, Scottish Gaelic, Frisian, Low Saxon, Friulian, Sami, uzmurtu, vascu y, como non, n'asturianu. It Korsikaansk is in Romaanske taal en wurdt sprutsen op Korsika en Noard-Sardinië. Yn de jierren 80 waard de taal erkend al yn Frankryk en wurdt sawol op de basisskoalle as it fuortset ûnderwiis opnaam yn it programma. Dopo Cena wol de autentike Korsikaanske liettradysje yn eare hâlde, mar ek fierder ûntwikkelje. It Baskysk hat gjin oerienkomst mei hokker oare taal dan ek. It wurdt sjoen as de âldste West-Europeeske taal. 850.000 minsken yn Spaansk en Frânsk Baskelân sprekke it. Yn Spanje is it Baskysk offisjeel erkend en it hat in wetlike status. En it giet goed mei de taal. Literatuer, muzyk, kranten, ûnderwiis, TV en wol 30 radiostasjons yn it Baskysk drage dêroan by. Encore is in hardrockformaasje mei meloadyske ynfloeden. Usaindu zaitzak eta nasta usaindu. Hemen zauden nire senak esnatuz. Bihurri aurpegi horrek zaratzen zaitu. Eskutik oratu egan egin dezagun. Arropak erantzi musurik musu. Biluzik gaudela laztandu nazazu. Zure ahotik ihesi doazen garrasien jabea nauzu. Maite zaitut. Muchas gracias, Xixón. Enkorera herritarrendik. Net folle minsken sil witte dat op Sardinië in fariant fan it Katalaans sprutsen wurdt. It eilân leit tusken Italië en Spanje yn. It Katalaans fan Alghero is net in grutte taal, mar it wurdt no wol erkend as in minderheidstaal troch de Italiaanse wet. Claudio Crabuzza en Claudio Gabriel Sanna gean út fan de muzikale roots fan Sardinië, mar menge dêryn ek oare mediterrane stilen en jazz. Ara que sèm calhats, que sèm en peu a un aposentu, sèm calhats sense cèl, ara qu'es quasi invèrn. Que stem amb obras sense mirara, sèm una maquina sense rora, sèm un tancat sense ovella, sèm un hotel de pocas estrelles, Sèm una fi. Sèm un embat, sèm una escolja amb el frut i menjar, Sèm arrestats sense sense cel. Ara qu'es tot i bel, ara qu'es quasi invèrn. No diguis arrés, no diguis arrés, no diguis arrés. Ara que sèm perduts, que no sabem més lo que fer, asseguts a la marina, sense tabac i sense pa. Ara que vols parlar i no recoltes la tua llengua, Ara que no recoltes quara llengua volies parlar. Ara que s'és entrat, que s'és eixit de la nit ara, Ara que m'has jugat, que m'has perdut per poca monera. Ara que és tot brut, que la ciutat és desplegada, ara que és vent i fred, que sem un llit sense abraçara, ara que és quasi hivern, ara que és quasi hivern, estrinyi més fort, estrinyi més fort, estrinyi més fort. It Skotsk-Gaelic, de Keltyske taal fan de Skotten, ûnderskiedt him fan it Gaelic dat yn Ierlân sprutsen wurdt. Pas yn 2005 is de taal offisjeel erkend troch de Britske wet. De taal wurdt op skoallen ûnderwiisd, BBC Alba stjoert út yn it Skotsk-Gaelic en der binne kranten en radiostasjons yn dizze twadde offisjele taal fan Skotlân. Brian O'Hidra is in bekende Skotske performer. Brian is in pasjoneard foarfechter foar it Skotsk-Gaelic en de kultuer. Se consolas, oh mon enfant, Go balla chun Ceart go leor, iad chomh neonach, iad chomh fann, Tá iad san na cluainte nár feadhain. Go balla chun na balla mhór, Súban os cionn, ceart go leor, Iad chomh neonach, iad chomh fann, Tá iad san na cluainte nár feadhain. Ó mo chroí trom, Se consolas, oh mon enfant, De Oedmoertyske Republyk leit yn de Russyske Oeral en it Oedmoertysk is neist it Russysk de offisjele taal. Sa'n 1,5 miljoen minsken sprekke it. Yn it begjin fan de 20ste iuw kaam de literatuer yn dizze taal ta bloei, mar op de middelbere skoalle wurdt de taal noch altyd net ûnderwiisd. Der binne kranten, radio en tv-programma's yn it Oedmoertysk, mar dochs stiet de taal bot ûnder druk. IB en 4CP stiet foar Ivan Beloslûtsev en de Fjouwer Kreaze Jonges. Se ha der goed 5000 kilometer yn in buske riden foar oer om mei te dwaan oan Liet Ynternasjonaal. Thank you, gracias. It Asturysk is ien fan de Romaanske talen dy't yn Astuerië sprutsen wurdt. Yn de midsiuwen wie it taalgebiet folle grutter, hielendal ta oan de Portugeeske grins. Fanôf de 15e iuw waard it Spaansk de offisjele taal, ek al bleau de mearderheid Asturysk praten. Hjoed-de-dei is dat minder as in kwart fan de befolking, sa'n 250.000 minsken. De taal wurdt beskerme troch de wet, mar hat net dy offisjele status as bygelyks it Baskysk of it Katalaansk en dat bliuwt in grut punt fan striid. Miranda al Duero si vas a Miranda al Duero non vuelvas en sin pañuelo. ¡Dai María! De Asturiana Mining Company, tradisjonele Asturyske Keltyske dûnsritmes en lieten, ferbynt mei wrâldmuzyk, folk en jazz. Es pichuga de bachonda tan el. la chouta ta nel mediu de la mar, de la mar de la ñublina, de la mar de la ñublina, nel mieiru la soledá. Sigue la estrecha del norte que ta la vera al Cabriechu. Sigue la estrecha del norte que ta la vera al Cabriechu. Onde los clavos de Cristo, onde los clavos de Cristo saliéronse del madero. ¡Y anda! En de Asturiana Mining Company wint mei har optreden yn eigen hûs de publykspriis. Yldau is neamd nei de twa sjongeressen fan de band dy't allebeide Yldau hiete. Se skreaunen in liet, foarmen in band en wûnen yn 2012 it Fryske Sjongfestival. Nea bin ik allinnich, elts altyd by my. Diele mei it ien en oar, strielend op 'e side. Dikke drippen troch my hinne, oerstreame fan fertriet. Nea de wyn yn myn rêch, nea diele mei it paad fan my. It bringt my op ferkearde wei, de wyn nimt my mei. Fiel de waarmte om dy hinne. Lit wetter en wyn it gefecht net winne. Ferbrân myn soargen en folgje it ljocht. It fjoer sil altyd brâne. Nea yn 'e frije fal, de grûn swier ûnder myn fuotten. Behoedzje my efkes en de ierde brekt. Fielst it net skuodzjen, mar dreamen dan oer alles wat wol kin. Lit dy meifiere, lit dy fuortblaze, lit dy falle, falle, falle fan 'e râne. Fiel de waarmte om dy hinne. Lit wetter en wyn it gefecht net winne. Ferbrân myn soargen en folgje it ljocht. It fjoer sil altyd brâne. It Friulysk wurdt sprutsen yn it noardeasten fan Italië. De literêre tradysje begûn dêr yn de fjirtjinde iuw. No binne der sa'n 700.000 minsken dy't de taal sprekke. Yn 1999 is de taal offisjeel erkend yn Italië. Underwiis, kranten, radio en tv helpe dêrby. Mai, mai, tu ti sei sentut così, mai, mai, dis la verità, dai, dai, una luz inviarà sui eins. De taal fan de Sami is in sammeling fan ferskate farianten yn de regio Noard-Noarwegen, Sweden, Finlân en Ruslân. Yn totaal binne der noch mar sa'n 35.000 minsken dy't de taal sprekke. Noarwegen, Sweden en Finlân erkenne de taal en promote it ûnderwiis yn it Sami. Inger Caroline Gaup is noch mar 17 jier, mar har stjer is as in komeet omheech sketten sûnt se yn 2011 it Sami Sjongfestival wûn. It Platdútsk is noch mar sûnt koart erkend as taal yn Noardwest-Dútslân. Fan de 450.000 minsken dy't der wenje, brûkt likernôch de helte it Platdútsk. De menisten dy't emigrearden nei Paraguay, Meksiko, de VS en Ruslân sprekke ek noch altyd in fariant fan it Platdútsk. Voodoo Electric is thús yn ferskate stilen. Ska, rock, jazz, soul, psychedelic, se binne net foar ien gat te fangen. Wy witte dat doe't weten deis. Señores, el ganador de este Festival Liet Internacional Asturias 2012 ye Liwen. It Bretonsk wurdt noch sprutsen yn West-Bretanje. De lêste 50 jier is it tal brûkers fan de taal fermindere fan in miljoen nei sa'n 200.000. Yn 2010 waard it Ynstitút foar it Bretonsk oprjochte, dat derfoar soarget dat de taal yn it publike domein te hearren bliuwt op radio en tv. Les un pa cul bel. Quant m'es da tretar a dadars e-barzh c'hoazh ha c'hoazh. Les un pa cul bel. Pebezh abadenn ni an daou. Trouz atav ma Breizhad brav. Selaou, chuchu-muchu, etre kroc'hen ha kroc'hen. Lezomp ar goullo bev mar plij. Selaou, chuchu-muchu, da dredan eo ma zredan. Lezomp ar goullo bev mar plij. Lezomp ar goullo bev mar plij.